Mert hoş geldin abi. Hoş bulduk. Nasıl Almanya? Abi ya çok özledim ülkeyi ya. Gerçekten hani kokoreçi olsun, trafiği olsun. Ya bir insan trafiği özleyebilir mi ya? Gerçekten evet tabii canım, yani direkt kendim metrobüse attım zaten. Hemen böyle bir Kadıköy Barlar Sokağı'nda o kavgası, gürültüsü, yani tasarımcı gibi düşünme falan diyoruz, hiç gerek yok Türkiye'de. Şimdi bu tişörtü değiştirerek hem Almanya'daymışsın hem Geri de gelmişim. aynı gün videoyu çekmemişiz Evet. havası yaratmaya çalıştık. Aynen. Belki videoyu bir sene sonra falan koyarız. Olabilir. Hem Yani o zaman sonuçta- belki milyonlarca abone falan olursa benim... Aynen, şu an açıkçası planlamadığımız bir yayın takvimimiz var. Hı hı. Hani önce şu bir workshop yapalım da neleri çekeceğimize karar verelim noktasında, daha ismi belli değil. Ama olsun, elimizde 2 video var yani. Önce kendimizi anlattık. Hı hı. Sonra baktık sen Berlin'e gidiyorsun. Evet. Design Thinking üzerine bayağı uzun konuştuk. Hı hı. Şimdi aslında bu videoya da giriş yapalım. Sadece eğitimle ilgilenenler için belki buradan başlayabiliriz ama Design Thinking'in aşamaları üzerine konuşmak istiyoruz. İlki de empati galiba. Evet. Hemen açıklayayım. Şu şekilde. Empati dediğimiz aslında ya bu bir ilişki empatisi. Kadın erkek arasında veya kadın erkek arasında veya ailemiz arasında kurduğumuz empati. Çok da güzel bir tweet. Ama ne yazık ki gerçek empati bu değil. Şu empati tarafında aslında ilk başta sürekli empatiyle başlamak zorunda değil bu arada. Yani zaten elinize bir bilgi, bir deneyim varsa hani fikir sürecinden de başlayabilirsiniz ama gerçekten inovatif ve pazarda olmayan bir ürün çıkarmaya çalışıyorsak ortaya, bir kullanıcı kitlemizi tanımamız gerekiyor. Onların yerine düşünmemiz gerekiyor. Nedir bu kullanıcı kitlesi? Bize hep şey geliyor işte 18-23-25 yaş arası, üniversitede, C+, vesaire. Bunlar doğru tanımlar ama biz biraz daha bu metodolojide hızlı aksiyon alabilmek önemli. Bundan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu noktada hemen bu kullanıcılarımız bizim kimler olabilir? Ya bebekler bile olabilir. Yani A'dan Z'ye şöyle bir düşünecek olduğumuzda insan okey cepte ama bir noktada doğa var ve hatta hayvanlar da var. Bizim bu işte güzel sanatlar fakültelerinde çok severler. Özellikle giriş sınavlarında bir sınavda şey vardı hatta, küre ailesinin yaşam alanını tasarlayın diye. Ben o sınava girmemiştim. İyi ki de girmemişim. Giremezdim okula herhalde ama bunun gibi bir şeyden bahsediyoruz. Gerekirse küre ailesini bile tanıyabiliriz. Kesinlikle, yani sen gidip eğer köpek için mama kabı yapıyorsan veya kedi için mama kabı yapıyorsan işte bu da burada yesin falan diyemiyorsun, dememen gerekiyor. O kediyi, canlıyı gözlemlemen gerekiyor veya doğa için bir şey yapıyorsan. Aynı şekilde insan için de yapıyorsan bu şekilde olması Aslında gerekiyor. baştaki varsayımımız şu mu? Biz ürünü tasarlayacağımız hedef kitleyi tanımıyoruz. Evet. Yani oradaki yapılan en büyük hatalardan biri de şu: bir yönetici arkadaşın gelip kendi deneyimlerinden yola çıkabilir, hiçbir sıkıntı yok ama bu şey değil ya, bunlar çok değişken deneyimler. Şu an bizim kendi deneyimlerimiz de birbirinden farklı. Dolayısıyla o noktada gerçekten bu ekibin birbirini dinleyebilmesi gerekiyor. Yani merkeze kendisini koyup ben böyle davranıyorsam herkes de böyle davranıyordur demek yerine. Evet, yani bu sürekli bizim yaşadığımız bir durum. Ya bunu kırmak gerekiyor ki daha rahat hem ekibin de seninle iletişime geçebilsin ve daha rahat bir şekilde daha fazla bilgi ortaya çıksın. Dolayısıyla empati tarafında senin gidip gerçekten, örnek üzerinden gidiyorum, şubeye gitmeyenlere yönelik bir ürün geliştiriyorsan bankacılık üzerinden gidin veya şubeye gitmek isteyen kişiler var diyorlar böyle hala. Onlar büyük ihtimalle 10 sene sonra falan hayatımızda olmayacaklar. Çünkü deneyimlerden bahsetmiştik, adaptasyondan bahsetmiştik. Bunlar sürekli değişiyor. Dolayısıyla kendini onun yerine koyman gerekiyor. Kendini onun yerine koyup bir ortaya bir şeyler çıkıyor zaten. Konu başlıkları çıkıyor, değer önerileri çıkıyor, problemler çıkıyor ama bunda sonra tekrar gidip doğrulaman gerekiyor. Olay şey değil, ben onun yerine düşündüm, okey bu olacak, hadi buradan devam edelim değil. Burada da gene eğitimlerden birinde bir arkadaş şey demişti, yani biz dedi bir ürün yapıyoruz. Ürge mühendisiydi bu. İşte senelik 55.000 satıyor, mükemmel. Başka bir ürün yapıyoruz, senelik 70 tane satıyor. Olay zaten 55.000 tane ürün çıkarmanı bekliyor şirket senden. O yüzden seni işe alıyor ama
Oradaki olay biraz daha şu, o 70 tane ürün satacak miktar sayısı çok azsa ve piyasaya hitap etmiyorsa bunu sonlandırman. Ki paran cebinde kalsın, çalışanların demotive olmasın, boşu boşuna gidip 6 ay, 10 ay ya da 3 sene bu ürünle ilgilenme. Oradaki beklenti diye bir önceki videoda bahsettiğim şey aslında tam olarak buydu. İnsanlar buraya geldiğinde şeyi düşünüyor. Ben bir ürün çıkaracağım burada, startup kuracağım ve birinci senenin sonunda pıtı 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 böyle helikopterle sağa sola gidip geleceğim. Öyle bir dünya yok. Öyle olsa zaten her birimiz burada birbirimize böyle sushi falan fırlatıyor olurduk herhalde. Bu eğitimi verenler, bu metodolojiyi bilen insanlar olarak diyorsun. Evet, kesinlikle. Bu empati bölümü UX sürecindeki kullanıcı araştırması bölümüne denk geliyor sanki. Evet. Yani şunu da söylemekte fayda var. Bu UX dediğimiz yani kullanıcı deneyimi tasarımı, servis tasarımı ve yalın girişim metodolojileri tasarım olarak düşüncenin aslında aynı. Ya birbirine çok paralel olan şeyler. Birazcık başlıklar değişiyor diyebilirim. Ya tabii ki daha bunun uzmanı olduğunuz seviyede daha farklıları görüyorsunuz ama tam olarak senin söylediğin gibi abi. Peki empatiyle yani Sherlock'un yaptığı şey aslında birbirine benzerdir diyebilir miyiz böyle bir durumda? Yani çünkü UX sürecinde de bazen kullanıcı gibi davranmaya, onun gibi düşünmeye çalışıyoruz ya da onu çok sıkı gözlemliyoruz. Yani bunları ikisi arasında bir paralellik vardır diyebilir miyiz? Var. Hatta bizim ekiplerden birinin adı Sherlock'tu. Yanlış hatırlamıyorsam. User bir ekibin ismi tam olarak bu nedenden dolayı Sherlock'tu ama evet. Caner bunu bilmediği için. Ya çok doğru bir çıkarım bu arada. Sherlock'un dizisini de çok severek takip ediyoruz. Yeni gelmiyor ama artık. Vallahi gelirse de artık çoluk çocuğa karışmış oluruz herhalde. Tam olarak senin söylediğin gibi yani varsayım, ya Sherlock üzerinden gittiğimizde varsayım bir de onun farklı bir adım var sanırım, çıkarım bilimi gibi bir şeyden bahsediyordu. Bir çıkarım yapıyorsun. Bu çıkarım yani çıkarımı herkes yapıyor. Varsayımı herkes yapıyor. Dolayısıyla o varsayımı doğrulaman gerekiyor her seferinde. Yani bizim aklımızdaki şeyle biz bu odada düşünüyoruz ama dışarıdaki dünya bizim şeklimize düşünüyor mu? Bu yüzden de bizim öğrencilik yıllarımızda laf arasında böyle diyorduk. Merdiven altı tasarımcıları. Merdivenin altından çıkıp gerçekten dışarıda bir araştırma yapman gerekiyor. Çok basit ve çok eğlenceli bir şey. Dolayısıyla önemli bir nokta. Peki bu empati aşamasının çıktısı ne oluyor? Elinde ben genelde bir empati oluyor. haritası gibi bir şey görüyorum ama bir sonraki aşamada mı genelde kullanılıyor? Empati haritası demeyebiliriz. Yani bu bir günde yapılabilecek bir egzersizden bahsediyoruz. Bu tabii ki 10 hafta da sürebilir. Projenin veya sizin ihtiyacınıza göre değişebilir. Bunların hepsi 1 saatte sürebilir. Ama günün sonunda sizin kocaman bir evreniniz oluyor. En azından evreni yaratıyorsunuz. Bir tanım getiriyorsunuz. Ve elinizde çok fazla data oluyor. Bu datalar yarın öbür gün elenecek veya size bir rehberlik yapacak hale geliyor. Elinde ilk başta sıfırdan bir data oluşturmuş oluyorsun. Empati sürecinin çıktısı aslında o datalar oluyor. O datalar oluyor. Bunun da sonrasında gidip zaten bir derinlemesine görüşme, hızlı interview, görüşme taktiğiyle bu datalar, bizim düşündüğümüz datalar acaba gerçekten dışarıdaki insanlarla örtüşüyor mu? Bunu test ediyorsun. Peki aslında genel videoda şeyden bahsetmiştik. Bu sürecin birbiri arasında geçişken olduğundan, sürekli geri dönebildiğimizden vesaireden. Empati tekrardan yenilenebilir mi? Yani süreçte biz bir empati yaptık, kullanıcıyı tanıdık ve onunla alakalı bir araştırma yaptık. Sonra devamında bir prototip geliştirdik. Sonra onu test etme aşamasındayız. Sonra farklı bir kullanıcının farklı bir davranışını da yine empatilememiz gerekiyor. Doğru mu? Empatilemek doğru bir kelime. Empatilemek bence komik bir kelime ama komik ve tatlı oldu. Türkçe'ye yeni bir fiil kazandırmış olabilir. Evet yani şu an zaten bilmiyorum böyle valide etmek falan derken ne kadar eksi alıyoruz bilmiyorum aslında ama. Diğer video hattında olduğu için burada rahat olabiliriz. Yani Tamam. Yok abi. Ya bu tabii ki olabilen bir vaka. Yani ama en basitinden şöyle bir şey olabiliyor. Sen empati kuruyorsun, datalar çıkarıyorsun. Diyorsun ki işte bak burada sıkıntılar yaşıyor. Bununla ilgili bir soru listesi oluşturuyorsun ve gidiyorsun kullanıcıya. Üstü kapalı bir şekilde ben senin yerine düşündüm. Böyle sıkıntılar yaşayabileceğini veya böyle ihtiyaçlarının olabileceğini sonuçlarını çıkardım. Acaba öyle mi diye soruyorsun karşındakine. Karşındaki şunu da diyebiliyor. Yeah. Yok abi falan yani. Ben şimdi o gibi bir durumda dönüp bir daha bir bakman gerekiyor bazı şeylere. Yani çok uç bir senaryo bu arada. Yani aklın yolu bir. Yani şu ana kadar çok az
bizim workshoplarda, bu eğitimlerde bununla karşılaştık. Adam yani yok ama bunun şöyle bir detayı var. Personanı çok iyi oluşturman gerekiyor. Sen gidip yanlış bir yaş grubuyla yapıyorsan bu görüşmeyi. Dolayısıyla adam diyor ki yok işte benim hiç öyle bir sıkıntım yok. Yani teknolojik adaptasyondan tut bu demografik şeylerine kadar, bilgilerine kadar çok iyi analiz etmen gerekiyor. Dolayısıyla en önemli nokta o diyebilirim empati süreciyle ilgili. Peki az önce yo dedin ya hani kullanıcının bahsettiği bir yo'dan. O yo kullanıcının dediği ama belki de çok da doğru söylemediği bir yo da olabilir mi? Yani adam ihtiyacının farkında değilse. Yani söylediklerine mi bakıyoruz orada, davranışlarına mı bakıyoruz? İkisine de Biraz bakman terletelim gerekiyor. seni. İkisine de bakman gerekiyor. Yani işte bir derinlemesine görüşme dediğimiz, bir bağlamsal görüşme dediğimiz şey var. Bizim burada da sürekli başımıza geliyor. Hatta bir projede bir çağrı merkezi çalışanlarına biz ortak bir yere aldık. Ve burada test yaptık. Kullanıcı testi. Ve birçok data elde ettik. Mükemmel. Müşteri çok mutlu, biz çok memnunuz vesaire. Bu derinlemesine yani kullanıcı testiydi aslında. Bir de bağlamsal görüşme dediğimiz onların yerine gidip bu testi gerçekleştirdik. Arada inanılmaz farklar var. Adam çünkü yaşam alanını o şekilde geliştirmiş. Masasından bahsediyorum. Masasında gördüğün tek bir şey senin ürüne ekleyebileceğin bir feature, bir fonksiyonu sana söylüyor. Bas bas bağırıyor. Bak diyor ben burada bir çözüm var. Bu çözümü alıp dijitale çevirebilirim diyor. İşte tasarımcı veya işte insanları şaşırtabilecek faktörler de burada devreye giriyor. Teşekkür ediyoruz. Empati konusunda bizi bilgilendirdiğin için. Umarım Bir bilgilendirebilmişim. sonraki adımda tekrar karşınızda olacağız. Evet.